Byenveni pour nou bann nouvel spor. Lasosyasyon Naze in raport avek SBC ki pe cancel tou laklas naze ki ofer apartir Lendi le 16 Mars. Sa i swivan bann devlopman dan kad viris COVID-19. Sa lasosyasyon pou enform manm piblik lo kan ki bann laklas pou repran. Foutbol, Red Star Defence Forces in konn son setyenm viktwar dan Lig Premye Divizyon sa sezon. Yer Stad Linite, Red Star ti skor 9 fwa kont Au Cap, me zot reste touzour setyenm lo klasman. Plis detay avek Jefferson Kilendo. Red Star ti'n deza bat Au Cap dan premye round e dan zot dezyenm round yer, Red Star ti pran zis 1 minit 40 segonn pour kapab ouver skor dan sa rankont, letan ki atakan Malgas Jocelyn i donn pas desisiv Clariel ki fasilman bat goalkeeper Jude Barra. 1-0 ti fors sa zenn lekip Au Cap reponn dan 6yenm minit, letan ki lesey Tyrone Thomas ti ganny sove par keeper Zafet Bijou. Red Star toudmenm ti pou reste danzere dan 8yenm minit lo free kick Jocelyn, Darrell Damou i aranze lo back post pour defanser Laurel Ladouce double skor sa match. Toudmenm, meyer sans pour Au Cap ti dan 16yenm minit sa premye lanmwatye, letan ki Thierry Camille konbin avek Médéric Jean-Baptiste, e Camille son lesey ti deflekte lo poto, sirman Au Cap ti'n malsanse pour redwir skor sa match. Me en mank leksperyans ti konfirm tou ler ki Jocelyn i santre pour Darrell Damou ki fer skor vin 3-0 pour Red Star Defence Forces. Sa lekip an rouz toudmenm ti kontinyen persiste dan 21yenm minit, lo bon travay Jocelyn dan kote gos, lesey latet Tojo ti tro direk lo ansyen goalkeeper Saint Francis, Jude Barra. Presyon Red Star toudmenm ti peye 2 minit pli tar, letan ki defanser Joshua Morel i met Damou ater dan kare, refri Dario Landry ti bezwen donn en penalti Red Star, e la, san fot, Jocelyn ti vwar semen pase pour azout son non lo lalis bann scorer letan i fer konte. Match ti pe kit sa lekip Au Cap ankor dan 30yenm minit, letan ki Jocelyn i alert Tojo, i ti vwar son shot ganny sove par goalkeeper Barra. Apre sa, Jocelyn ti ed Damou break pour met skor 5-0 dan faver Red Star, son dezyenm gol personnel, e Au Cap ti rarman enkyet gol son adverser. Isi, Thierry Camille ti santre, me personn pa ti prezan pour fer koneksyon. Antretan, goalkeeper Barra ti pe ed Au Cap bokou avek bann zoli parad. Son meyer save ti dan 40yenm minit lo shot Jocelyn, keeper Barra ti met en tre bon parad. Me premye 45 minit zwe pa ti termin san en sizyenm gol, parski Red Star Defence Forces ti ankor annan lafors pour skor en sizyenm gol avek lesey Damou, son trwazyenm gol dan sa match pour konplet son hat-trick, skor ti'n ariv 6-0. Apre half-time, Red Star Defence Forces ti touzour meyer lekip, kot la 11 minit dan match, Jocelyn ti skor en zoli demi-volley pour bat keeper Barra, skor ti'n ariv 7-0. Parfwa ti annan en pe tansyon dan sa match osi, parey lo sa lensidan isi ant Thierry Camille ek Laurel Ladouce, me refri Dario Landry ti fer marse en kart zonn pour sakenn sa de zwer. Sa lekip an blan ti'n preski dir napa nanryen pour fer dan sa match, e Aubrey Farabo ti bis en gran boul devan ki tonm byen pour Malgas Tojo ki fer skor vin 8-0. E Au Cap ti bezwen defann swivan free kick zwer ranplasan Barry Marie, sankwa skor ti ava'n kapab pli lour si pa ti keeper Barra. Darrell Damou, man of the match, ti skor en katriyenm gol personnel pour Red Star Defence Forces fer viktwar 9 gol lo 0 kont Au Cap. Swivan sa rezilta, Red Star i konn son setyenm viktwar, zot reste setyenm lo klasman Lig Premye Divizyon avek 23 pwen. Mon krwar i enportan sa match ozordi nou'n gannyen, me in ase fasil osi, e i pou ede pour nou kapab sey improve lo nou bann lezot game ki reste, kot petet nou a kapab sot de tim ki par lao nou pour nou ariv dan pozisyon ki nou krwar nou kapab arive. OK, sinon, performans satisfe avek Darrell Damou ki'n skor kat gol osi ozordi pour zot? Performans lo premye half in pli o ki dezyenm half, letan nou antre dezyenm half in plito desann, in desann en kantite. E zot in plito enjoy game, me zot pa lo sitiasyon score, zot pa'n score ase. Me selman nou krwar avek sa score ki nou annan la, i ase oke pour nou. Tandis ki Au Cap, zot reste touzour dernyen avek 1 pwen lo klasman e avek sa 101 gol ki bann lekip in score kont zot sa sezon, i osi en nouvo rekord dan premye divizyon, sirtou ki sezon pa ankor menm terminen e i fer 16 gol dan dernyen de match ki Au Cap in concede apre defet kont La Passe La Digue semenn pase. Nou'n ganny bate par en gran score, e si ou analiz nou bann match dernyen moman la, tou match nou pe ganny bate par en heavy score. Me selman ki mon ti a kontan dir, mon ti a kontan felisit nou bann zwer, parey ou war, bann zwer i ankor zenn, nou annan bann zwer 16 an, 17 an ki pe zwe. E mon war lavenir avek zot, petet la kot nou'n arive, byensir, nou pou ganny relegate to dezyenm divizyon. Petet dan dezyenm divizyon, mon le gard sa lekip ansanm pour nou petet fer en bon parkour dan dezyenm divizyon next sezon, si nou desann. Dan beach soccer, Real Maldives pe aprezan al rod en double apre zot tit lig, tandis ki Sunrise pe mazin fer byen dan Lakoup Federasyon. Zis pour fer ou rapel ki Vandredi pase, Real Maldives ti bat Sunrise dan lig 9 lo 4. Pour Real Maldives, zot ti annan tou rezon pour fer selebrasyon, sirman ti'n double menm, parski zot ti'n fer lesansyel avek 37 pwen, zot sanpyon lig beach soccer sa sezon. Menm si sa lekip ki baze Anse Etoile, i reste zot ankor de rankont dan lig, ki pou apre senpleman en formalite, vi ki zot ti'n fini fer dega depi Vandredi pase. Match ase eksitan. Vreman nou byen prepare depi sezon konmanse. Bann zenn devoue. Nou remersye Bondye pour laviktwar ki'n donn nou e a lafors ki'n met ek nou, ya. Ti a voudre remersye bann sponsors, tou bann siporter, tou bann zwer ki'n met ase for. Kontan nou gannyen ozordi. Pour Sunrise, lekip ki dan sa rankont kont Real Maldives, zot ti premye pour skor, me apre tonbe 9 lo 4. Zot krwar ki zofisye sa rankont in deranz en pti pe zot performans. Ke nou lapros sete vini fer match parey tou lezot, nou fer match, se vin pran 3 pwen. Me selman, mon pou felisit Real Maldives pour sa game ozordi. Me selman keksoz ki nou bezwen konpran. Beach soccer, i en game ki ankor pe atrakte en kantite dimoun. Annou pa les official gat game. Annou pa les official gat game. Tou bann fot ki official i fer, i kout en gol. E letan i kout en gol, i fer en tim perdi. E letan i fer en tim perdi, i anmenn fristrasyon dan game kont nenport ki tim ki pe zwe. So, sa i en keksoz ki nou bezwen aranze sa. Official, i devret pli dan official, pa siport tim. Konpran? Avek bi pour ki zot kontinyen travay anver devlopman bann zenn foutboler, Futuro Sport Sesel in ganny en donasyon avek Sky Chef ki pou al anver diferan lekipman. Plis detay avek Georges François. Sete dan prezans bann zenn foutboler dan Futuro Sport Sesel Academy ki Sky Chef, atraver zot manager pour lavant ek promosyon biznes, Sharon Boitcroix, ki ti remet en tyek lavaler 25 000 roupi avek chairman Futuro Sport Sesel, Lucas Panadi. Partnership ki nou'n fer avek zot pour en an sa lannen, i pa premye ki nou fer, lannen pase osi nou ti fer, me selman pour 2020 nou'n deside pour refer li ankor. Pour le moman, i en sonm 25 000 ki nou pou fer li, nou distribye li pandan en an. Doesn't mean i end ozordi, me selman nou annan en an pour nou kapab deside ki kantite ki nou kapab donn zot within the year. Nou proze Futuro in grandi e nou nepli dan en sel lokasyon. In fact, nou pe esey donn sa kalite training plis pour manrmay dan diferan rezyon. So, la, aktyelman, nou pe fer nou training Anse aux Pins, La Roche Caiman, Stade Populaire, parey la ozordi, avek La Retraite. So, sa sipor nou pe ganny avek Sky Chef, i pe ed Sky Chef kapab donn nou, fer pli bon lefe dan bann kominote. Akoz mon krwar konmela i mank bokou bann serten keksoz koumsa dan kominote ki kapab afekte bann manrmay dan en bon fason pozitiv. E se sa ki nou pe esey fer la, e Sky Chef in nou pou fer sa posib pour nou. Pour sa lakademi, zot krwar ki tel donasyon in ariv dan bon moman, vi ki zot kontinyen prepar bann zenn, sirtou bann zenn ki petet demen a kapab pas staz foutbol profesyonnel. Espesyalman avek sa kalite striktir nou pe esey entrodwir Sesel, i pa en striktir ki for fun. It's a professional structure ki nou pe esey enplimante. So we need people on board ki pe donn tou zot letan. I pa zis en pti letan part-time, ou kapab dir, they're full-time. So through that, nou kapab fer sa bann keksoz. E apre, dernyen keksoz osi, zot pe ed siport bann manrmay ki less fortunate. So sa en bon keksoz osi ki Sky Chef in willing to do is to help kids that are less fortunate. E nou, nou pou fer sa seleksyon sa bann manrmay ki pou antre dan nou striktir. E vwala, sa size in osi anmenn nou a lafen nou bann nouvel sport pour ozordi. Mersi pour ou ki'n swiv. Ziska laprosenn fwa.